maiki la ama ase na. To brother thakise yate. To moi aka kuri ase, eni pray te moto baji kuribo ami khan na. Okay, okay, thank you. To eni log kuri thakibo, contact kuri thakibo, number bi ase etia to na. De, bishi thanks ase. Hello family members, aji bi apni khan sob ke moi la channel te welcome kuri ase. Aji moi apni khan ke koi thaka nishina, aji moi ekta ami la family members, tai khan toh Lotha community para ase. To moi tai khan ke blood donate dibo jai ase. To viewers, apni khan la prarthana, apni khan la support karne aji ami bi bhal ase. Khao bhal thik, khao bhal thaki na aro khao thik thaki na aji moi manu ekjon la life te na blood donate dibole paribole pari kena aji tak rakhi dia toh sob apni khan la morom para, apni khan la support para ase koina moi akha rakhi ase. To viewers khan ahibi, bishi kotha nokoina ami khan etia olabo Civil Hospital jai kena tate blood donate kuribo. Aro patient toh ase, patient toh Faith Hospital te ase. To kali rati already jai na log kuri loise moi. To etia jai na blood donate dibo. Enia kura piche te aro chutu mutu ki kam ase, etu khan kam kuri na jabo. To viewers, kiman manu notun manu ase, moi la viewers khan, subscriber khan, apni khan sob ke bi moi la channel te welcome. Aro etu nishina support kuri thakibi apni khan, apni khan la morom support bishi lagi ase. Kun ki kobole mon ase, ki kobo, ki comments likhibo, likhi thakibi na, hoile ami ke support kuribo lage, etu ase de. To viewers, chalo skip nokurina sai dibi koina request kuri ase. To ami khan ulabo etia, to tate punchi na log kuro. Blood donate di ase moi etia. Oh, to moi kobole mon thaka tu apni khan bi kun hoile blood donate dile bishi bhal ase. Blood donate dia karne eku biya nai, ami khan khabo karne bishi bhal. Na sir na? Already moi bi di ase. Kun bhega sob jai jabo protein, kun ekbar reform hoi jabo. No blood. To viewers, already hoi jaise etia toh. Donate dia khatam. To moi age te koa nishina, ami khan kun hoile bi, manu bishi manu blood donate kuribole karne bhoi khai na. Etu karne bhoi nakuri kena blood donate dile bishi bhal ase. Apni laga etu khun ekta para manu la jan ekta bacha toh kiman dangor na. Etu manu la life toh alag cheez eku para kinibo napare hoile bi, jodi kunuba blood lagi na enika dukh pa time te apni blood donate dibole toh tayar te thakibo koina etu bi moi janai di ase moi la side para na. Aro hope kuri ase kun manu ke moi blood donate di ase etu manu tai la life toh save kuribo koina moi bi hope rakhi kena moi aji blood donate di ase. Next time ahibole din te bi kun kun hoile bi bhoi nokuri kena aro alsi nokuri na blood donate dibi koina moi apni khan ke request kuri ase, moi la viewers khan, moi la family members khan na. Aro next time bi enia kam kuri na jabo. Aji toh moi blood donate kurise aro moi apni khan ke janabo mon thaka toh aro bi kunuba lagi ase koise koile toh apni khan moi ke contact kuribo pare. Moi arrange kuri dibo ami la side para na. Etu karne apni khan lagi ase koile moi ke aro bi contact kuribo pare. Moi description te already number rakhi dia ase. To apni khan contact kurina ami ke khobor dibi. Moi bi ki pari ase etu help kuribo karne moi hodai din moi tayar te ase. Viewers, etia bi hospital te ase. Enika ase hospital. Aro moi already di dise. Dia khatam hoi jaise na, blood dia tu. Enika ase. Bishi khushi. Alak eku help kuribo naparile bi na, moi bi, moi ki pari ase etu kura karne moi bishi khushi ase. To viewers, skip nokuri na kiman manu para sai dise, thank you so much. Short video hi ase aji la video tu. Enia kurina aru bi continue video ahi thakibo de. Apni khan support kuri de. Kiman manu para sai dise, thank you so much. Aru bi para tak ami la video share kuri kena apni khan support kuri dibo. Ahibole din te ami khan sob mili na bhal kam kurina jabo. Sob manu ke bye bye.